কৰিলে, মানে এতিয়া যিটো আছে চিষ্টেম, এইটোত কি third party. Vishal Mega Market odokké so ngok birthday do ata jago. Hey guys, good morning. Silo anu video do appíng Mising rom lagodan kumríksudung. So guys, ngok ya Jorhat nolu thumbnail title kala kinduai pé. Ngok birthday oha Hombar mane 10 July. To édémpila ajak shopping mokol gídak, mane birthday muloto ebosor murot ebarko jonmodin pori dai, édémpila anun galukkoi gégela mane celebrate ipé émna monu ajako Sikarighat duniya eta place lo. Okay, so oko oko bojar moyen ajak léngkanpé sesta no video end pé kabil dula. Hey guys, Jorhat putakbong, Jorhat supermarket gísara actually sé mépola sola jang release soro protest kopinam lagang sé Hardee's hal rakam guru. HP CCTV émna likhe so ompa Hardee's sé dukan. Okay, supak araro gíyapoi. Ngolu finally aratok gíyatakbong, araro gíyarana ngo pé léngkansudung mane deko tani dung bulu okai kam luposul dula ngo actually agom dom lumang. Guys, supak supermarket oka gílen dukubo actually, sé protest kídém kopinam lagang, kom na mal gítakai odokké rala to dam besi kang ngom ajon ké lubira 2500, 3000 pai pa 2000 MB dé émna. 1000 MB dé 1500, 2000 émna. Kintu iyat tatdung dugun dugun ko dam da édémpila rala to ma. So next rapa try korim. Odokké rakurak do nolum léngkan bipo odokké supak sé bike stand matak sé. Idu Union Supermarket debo. Okay, supak poi, supak guys, finally sé shopping mokap gídung Jorhat Vishal Mega Market, odokké so ngok birthday do ata jago rapam na mono so shopping moye, odokké nolu kaduba tolo ompa gorali oi dungmul pada. Okay, bulu Lisubari oi sing dugom paye. Actually supak arang lok gíyapé, je aina aina atar dusa lulama, kintu collection ko rapa sesta ye. Okay, ngok log log taut kapé. Ekdom chosma re mane Ajoy Devgn kom bildung. Tani. Okay, so sé gear nai sé pada gilas kom fitting na matu. Oh. Okay, kada budung dek tani dung pita gili. Guys, solo arang olo ka gílen dungku actually arang ala shopping mona so record mama bulu sé allow toma émna. Okay, record la toma. Okay, ukum olo ke kulo ko okko kom ro rubi e. Guys, oino ako bojar ro gídung, bojar mane sé B2 market so shopping moye sé ekdom kangkano motak sok biye. Mane mega market lo ngo jitu ngo sohit lo bosong matang no pama baki kini ono para ka odokké tokpa de bojar iye. Okay, supak ngo ajon de gísarakbong. Sé B2 sok to airo paipo bojar morok baru. Finally arate gíyatakbong. Okay, sé mane atar no konggusul kala ye. Okay, sé aina yandu. Kangkan kangkan kato. Kedin aina aina sporting para 250 ro kato. Okay, sé ta bu karu. Okay. Okay, sé pa aida actually. Black, black bepe ma XL. এইটো কেনেকুৱা লাগিব? ভাল লাগিব। Weight da ako. So kato, mane sé bong, arate, kangkan odokké ote du motang na ponol kadu na sé, ote na actually te style bulu lingam dam tang na. Okay, ngo lompen abo ko lap actually, nolu to kindai bo, okay birthday jodi kon ngo aine lompen abo ko ropona monu mane gain nokkam. Mane gym so mane gym so mane galam abo. Okay, tani te mane golukum korok sin korok, kaluk suma, kaluk suma. Ekdom tani re yakara, kintu bostu porono kaluk suma be. Asorit pa mana, ngolu kamle karuk ta bom asorit pa mana, ngolu kamle karuk sura 10 bar ko karna mono kaluk kintu kaluk suma. Okay, so mon dekh. Shopping aida color dress. Duniya lagibo. Aji ar gakal kato. Tat ase no. Pindisa. Okay, so gasum luna murot abor ko bomal gira gaka ayam da kintu gaka ma kaluk suma gaka ruma. Okay, second floor. Kai kokam abor abor kani pa kaluk suto bong. Okay, so gusara. Sa taya ta gusaro. Okay, bu abor ko jene ten kaluk suto koi nolum lubei kabong. Okay, ngo dai kampon gelira kape jakson. Kampon shirt gela bhal pong aru. Okay, sa color to sin aja ko ainam pidang mane. Mane te sumu sumnar namam pidang na. Color da aida actually, gakan da gai. But next try korim, édém pina mane dorna besi dormon geli mango. Okay, sa lompen mane milo lokan ase. Koyo sporting ase lompen para, lompen ar shirt. Okay, ngo sempin abor ko roye mane, ngo kaluk sunam lompen ase dung. Sokam roye, kapinam roye, nolu comment kori jonai kito ngo mane, Gym sém besi gorom dino gél dula mang. Édémpila mane ajau ko makon gym style lo kaja kumol gamné mane rapon nam ganu. Okay, so kangkison paisan pamaisan segin do dunam pira. Guys, cash counter. Okay, bí biyé, bí rétu exactly ngo idokkom akoi kala sutoma. Guys, ajau apin karena dora suka. Sé Maina Hotel bypass road dé. Sé mane kom dam no aina aina item bilang mane baji saji rok dori mane édémpila ngo so doro odai sem town to tu kisam le dora dora. Guys, so hotel dok giyar bo ke order le exactly. Okay, okko mane son dam dé, édíko mane son so mane mupa mane. Supa ngo exactly sé ibali green color rokom ipona maru. Agodo white color rokom ika. Tiare mo pina tin top type. Okay guys, sogum cake order pomna maru. Ebar agodo dui trop, ebar tin trop lo gat pomna maru tin trop ya. Okay, dam dé édíko son nulamang. Lokang cake dém laya, kintu color green omna maru. Kapoi eson nulamang. Okay, katok kangkanola idoke sé tennam lagang. Sé tennam lagang gari tukpodém mane sé order laga. Mane sé gari tukpura sijam mota. Wow. Kobo lai. Okay, sé selfie point ne. So, sé selfie point. Photo marila aro mane so, okay, kangkano pakit kita mane patta pom pada lupa. Okay, aro kokolo kata lighting kita macam nang kan dia camera man kata. Sé ayo ko light kiro system ekdom sati kiro kintu gamik ke ita ite sé actually gamosa gamik hobo lagibo. Gamosa. Gamosa aro ke sé katok sé gilas ekdom. Guys, katok sé ikir ekdom kangkana mane. Itu katok. So mane koi hotel lo giyangka, actually hotel lo mane ngo jitu momo pomdo na jampa mola pomo mane sé baideo akono mola ngo morning ka jitu cake mokane, édé bí so moka sé raso, sé ukumarang, aro ke bí moda ai moda aro ke bí koro, ajak taye bí momo pomna sesta so, aram bí gela jang luposul kangkesan. Guys, aratop giyatu bo, aro ke giyana karo, patum kono inke ole to aro ke pura apun apun hojai le to, aro ke buliki, pura kangkanam mota.